Fy enw i wedi Sam a dwi'n dwad o Gernyweg. O'n i'n astudio Almaeneg yn Prifysgol Bangor, ond dysgu Cymraeg efo Cymraeg oedolion yr un pryd. Nath Cymraeg dechrau cymryd drosodd, so ar ôl graddio yn Bangor, eisiau byw yn yr Almaen am 6 mis. Ond tra ro'n i anno, o'n i'n meddwl, so ni'n licio wneud rhywbeth ychwanegol, so o'n i eisiau wneud ail radd neu gradd meistr. A nes i penderfynu mynd yn ôl i Gymru i wneud astudiaethau Cymraeg a Cheltaidd yng Nghaerdydd. Ar ôl wneud blwyddyn yn y Brifysgol ym Mangor, o'n i'n meddwl, wel, wedi bod yn dysgu Cymraeg ers blwyddyn wan, a mae'r ddwy iaith i fod yn weddol debyg. So nes i prynu llyfr dysgu Chernyweg, a aethon ni ar wyliau efo'r teulu, ac o'n i yna pythefnos wedyn, jyst yn wneud y cwrs Chernyweg yma bob dydd, a jyst dechrau rhoi hynny at ei gilydd, achos o'n i'n jyst meddwl, wel, mi'n dod o Gernyw, mae'n rhaid i fi dysgu mwy am lle wy'n dod o, wedyn nathon ni dechrau snowball hefyd. O'n i'n ymwybodol bod iaith yn bodoli pan o'n i'n ifanc yng Nghernyw, wy'n dod o teulu uniaith Saesneg. O'n i, enw pentre fi oedd Chymraeg, a mae pethau fanna ti'n gallu gweld yn bod debyg i'r Gymraeg. Ond oedd ddim cyfle iddi fi dysgu'r iaith yng Nghernyw ar y pryd. So mae Cernyw yn lot yn wahanol i Gymru. So yng Nghymru mae tua 20% o poblogaeth yn siarad Gymraeg. Yng Nghernyw mae dim 0.1% o poblogaeth yn siarad Cernyweg yn rhugl, sef tua 500-600 o bobl. A dwi'n cyfieithu tudalen ar Wikipedia, fi'n sgwennu bach o farddoniaeth yn Gernyweg. Mae gen i lot o ffrindiau, dim ond yn Cernyweg ni'n siarad. A fi wedi darganfod byd hollol wahanol sydd reit drws nesau'r byd o'n i wedi tyfu fyny ynddi. A mae hynny'n rili wych. Ond mae hollol wahanol i fod yng Nghymru lle am hob corn lawr wlad ti'n gallu siarad â rhywun sy'n siarad yr iaith, neu ffeindio rhywun ar y hap a ddamwain yng Nghymru sy'n siarad Cymraeg. Ond yng Nghernyw ti'n gorfod chwilio am rhywun sydd yn nabod rhywun sy'n siarad Cernyweg os ti ddim yn nabod y person dy hun. I ddeud y gwir, mae wedi bod yn anodd i fi dysgu ieithoedd. Pan oedd wneud lefel A Almaeneg, nes i'r AS lefel 3 gwaith ar arholiad. Ac oedd rhaid i fi wedi gweithio'n galed i dysgu'r ieithoedd. So fel mae pobl yn dweud, mae gen ti'r dawn, ac yn meddwl, wel ie, ond chwant oedd i hefyd fel i bwrw ati bob dydd, just dysgu'r ieithoedd a... Oedd, dysgu Cymraeg wedi arwain y ffordd fi wedyn mynd ymlaen i dysgu Chernyweg, a wedi helpu lot, achos mae lot o geiriau'n debyg iawn, a mae lot o gramadeg yn debyg. So oedd Cymraeg wedi helpu o'r Gernyweg, ond wedyn mae Cernyweg mwy fel Cymraeg academaidd. So pan i Gaerdydd i wneud y gradd yma, oedd y Cernyweg yn helpu'r Gymraeg wedyn. A mae'n mynd llaw yn llaw a'i gilydd.